Eesti Pangal on valminud värske finantsstabiilsuse ülevaade. Kuidas on Eesti majanduse käsi käinud viimasel ajal? No eelmisel aastal kasvas Eesti majandus umbes 3% ja selle aastal on see kasvutempo olnud natuke aeglasem, näeme umbes 2% majanduskasvu. See aeglustumine on osaliselt või suurel määral tulnud väliskeskkonnast, et väga mitmel meie olulisel kaubanduspartneril pole läinud nii hästi, kui me võib-olla pool aastat tagasi eeldasime. Mõtleme siin näiteks Soomet, Venemaad, aga ka laiemalt teisi turge, nii et see on natuke tagasi lööki annud, aga mis on siis positiivselt kuidagi lühiajaliselt vähemalt kompenseerinud seda langust on siis eratarbimine, mis praegu veab Eesti majandust. Selle taga on väga mitmed tegurid, me teame, et keskmised palgad on tõusnud päris kiiresti ja tingimustes, kus inflatsioon on nulli lähedane, me teame, et intressimäärad on väga madalad, kindlustunne on küllaltki tugev, et kõik need tegurid toetavad tarbimist, mis lühiajaliselt võib-olla on hea, aga pikemas perspektiivis me tahaks näha, et see ekspordile baseeruv majanduskasv on siiski natuke jätkusuutlikum. Kui panen kokku selle, et ühelt poolt on ekspordinumbrid on veidikene ületsamaks muutunud ja samas on ka nagu ettevaates on eksporditurgudel Eestis on teatud riskid kasvanud ja teispidi me näeme, et eratarbimine on kiiresti kasvanud, tööjõukulud kasvavad, et mida see kokkuvõttes tähendab Eesti pankadele, mida see tähendab Eesti majandusele? Ma arvan, see eelkõige tähendab raskemaid või keerulisemaid tingimusi Eesti ettevõtjatele, et samal ajal või eriti need, kes on ekspordile orienteeritud, et nende tulud on kindlasti võib-olla tagasi hoidlikumad, kui nad muidu oleks olnud, kui see palgasurve jätkub, siis kulud võib-olla kõrgemad, varem või hiljem see kõik väljendub kasumlikkuses. Ja see tähendab näiteks pankade perspektiivist siis võib-olla suuremaid riske, et kui laenu võtnud ettevõtted on vähem kasumlikumad, see võimalus, et nad komistavad ja satuvad raskustes, on selle võrra suurem. Teine võib-olla olulisem dimensioon pikemas perspektiivis on siis, et mida väiksem kasumlikkus, seda väiksem resurs, mida on võimalik jälle täiendavalt investeerida selleks, et oma tuleviku potentsiaali kasvatada. Nii et selline areng võib varem või hiljem, kuigi ta toob, ütleme, töötajate taskutesse lühiajaliselt rohkem raha, ta tuleb nagu pikaajalise kasvu arvelt. Aitäh!